صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, вай хастам а бо Цунна. Цуьнгара гӀо дар а, гечдар а доьху. Нийса новкъа нисдар а, толам балар а доьху. Вай АллахӀца ларло вешан синойн вонах а, вочу Ӏамалех а. АллахӀа Ша нисвинарг нисвелла ву, ткъа Цо тилийнарг нисван цхьа а карор вац хьуна. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву и, Шеца накъост вац Цуьнан. Ас иштта тоьшалла до вайн эла а, пайхамар а, вайн баьчча а, масал а, вайн бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а, цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, цуьнан доттагӀа хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама. АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам бе Ахь цунах а, цуьнан цӀеначу дикачу доьзалах а, цуьнан йоӀарех а, зударех а, бусалба нехан наной хилла болчу. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, АллахӀан элчан башхаллаш юьйцуш ду вай. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Пайхамар умматан башхаллаш а юьйцур ю вай. И башхаллаш пайхамарах йолуш ю. АллахӀа вай пайхамар вазвина, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, дисинчу уммател а, дуьненахь цхьацца башхаллашца къастийна и Дала. Цхьаерш цуьнгахь шегахьерш ю, ткъа цхьаерш цуьнан умматехь йолу башхаллаш ю. Вай пайхамаран уммат шех къинхетам хилла уммат ду. Дала лардина уммат ду. Дала сий дина уммат ду и. Шех къинхетам хилла уммат ду и. Вай пайхамарах ша доьзна долун дела. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа пайхамаран умматах къинхетам бар цу умматан сий ду. АллахӀа, сийлахь веза ву и, пайхамаран умматан сий шена и пайхамар лараме хиларна дина. ХӀокху умматан башхаллех ю АллахӀа, сийлахь веза ву и, цунна хӀонс хьанал йина хилар, цунах къинхетам беш, цуьнан пайхамаран сий деш, цу умматан хьоме пайхамар вазвеш. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Вайла а хьалха хилла долу умматаша гӀазот я данне а деш ца хилла, я гӀазот дича а хӀонсах рицкъ дууш, я гӀазот дича а хӀонсах рицкъ дууш ца хилла. Цул совнаха церан гӀазот къобал хиларан билгало шаьш яьккхина хӀонс схьа а гулйина, цхьана меттехь и Ӏадда а йитина, тӀаккха стигалара цӀе а йоьссина, цо и ягийна дӀаяьккхича хуьлуш хилла. ТӀаккха пайхамаран а самукъадолуш хилла, цу пайхамаран тӀаьхьахӀиттинчеран а самукъадолуш хилла, цу заманахь хилла болу, АллахӀа шайн гӀазот къобалдарна. Амма вай хьомечу пайхамаран умматан, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа хӀонс схьаэца шена хьанал дарца сий дина. Сахьихь жайнахь Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь деана, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо элира: АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Суна пхи хӀума делла, соьл хьалха хилла цхьанне а пайхамарна ца делла долу. Вуьшта аьлча, суна сайна делла дац и пхи хӀума. Ткъа сан умматана делла ду и пхи хӀума. Соьга болчу лараман са сий деш», бах пайхамара. «Пхи хӀума делла суна, соьл хьалха хилла цхьанне а пайхамарна делла доцу. АллахӀа суна хӀонс хьанал йина, соьл хьалха цхьанне а хьанал йина йоцу». Ма доккха хӀума ду и. Вай пайхамаран умматана магийна, уггаре беза къинхетам а, уггаре цӀена маршо а хуьлда цунна. АллахӀа хӀонс хьанал йина цунна, шайна юкъахь екъа а йиш йолуш. Эскаро хӀонс яьккхича, пайхамара дошлочунна ши дакъа деш хилла, ткъа гӀашлочунна цхьа дакъа, ткъа пхоьалгӀа дакъа Пайхамар шена а хоржий, догӀа догӀуче дӀадоькъуш хилла. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Нагахь АллахӀа азаллехь дуьйна а яздина ца хиллехьара, доккха Ӏазап кхочур ма дара шуьга, аша йийсаре лаьттачарех эцна болу мах бахьанехь, шаьш яьккхина хӀонц яа шайна, магийначу хьаналчу новкъахь яьккхина йолу». АллахӀа вай пайхамарна хӀонцаш хьанал йина, дӀадаханчу цхьанне а умматан пайхамарна хьанал йина хилла йоцу. Иза а АллахӀан элчан башхаллех цхьаъ ю. И башхаллаш вай пайхамара а, цуьнан уммата а ю, дуьненахь боллушехь, эхарта а кхачале. Сахьихь жайнахь Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь деана, АллахӀ реза хуьлда цунна, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: пайхамарех цхьана пайхамара гӀазот динера. И пайхамар ЮшаӀ ибн Нун ву. Ткъа и гӀазот Байтул-Макъдис схьайоккхуш хилла гӀазот ду. Пайхамарех цхьана пайхамара гӀазот динера. Шен къоме элира цо: «Суна тӀаьхьа ма хӀотта, зуда а ялийна, цуьнца уьйр хилаза волу стаг а, иштта суна тӀаьхьа ма хӀотта, цӀено а дина, цуьнан тхов тиллина валаза верг а, цӀийнан тхов тиллина ваьлла вацахь. Иштта суна тӀаьхьа ма хӀотта, жа а эцна, и жа дехкина даьлла дацахь». ТӀаккха и пайхамар, ЮшаӀ ибн Нун, гӀазоте аравелира. АллахӀа цуьнан куьйгашкахула толам а белира. Дуккха а хӀонсанаш а ехира цара. Цара и хӀонсаш дӀагулйича, стигалара цӀе ца йоьссира царна, уьш яго. ТӀаккха кхеравелира и пайхамар, хӀунда аьлча АллахӀа шайгара гӀазот къобал ца дина дела. Элира цо: «ХӀора тайпанера цхьацца я шишша къонахчо байӀат дийр ду суна. ХӀора тайпанара цхьацца я шишша къонахчо чӀагӀо йийр ю суна». Пайхамара элира: «Цунна байӀат дира», вуьшта аьлча, хӀора тайпанера цхьацца къонахчо байӀат дира цунна. Ткъа цхьанна я шинна къонахчун куьг ЮшаӀ ибн Нун пайхамаран куьйгах летира. И чӀагӀо оьцуш волуш, цуьнан къомах волчу цхьана стеган куьг ЮшаӀ пайхамаран куьйгах летира. ТӀаккха ЮшаӀ ибн Нун пайхамара элира: «Тешнабехк бу шуьца. Хьаъ а бинехь а, тешнабехк бина цхьамма». Вуьшта аьлча, хӀонсах даьхний а лачкъийна, хӀонсах даьхний а лачкъийна, цхьамма шен дола даьккхина и. Лачкъийна-кх. Элира цо: «Шуьца тешнабехк бу. Шун тайпано чӀагӀо ян езар ю суна». ТӀаккха цуьнан тайпано чӀагӀо йира цунна, хӀунда аьлча ЮшаӀна хиъна ма хилла, тешнабехк хьан бина, и къола стенгара схьа ду. ТӀаккха цуьнан тайпано байӀат дича, ЮшаӀ-пайхамаран куьйгах цхьаьнна я шинна къонахчун куьг тӀелетира. Элира цо: «Тешнабехк шуьца бу». ТӀаккха вукхара бежан коьртах тера дашо корта схьабеара. Бежан коьртах тера деши лачкъийна хилла цара. Цара и вукху хӀонсашна тӀекхоьссича, стигалара цӀе а йоьссина, ягийра цо уьш. Вай пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа сий дина, цунна а, цуьнан умматана а хӀонс схьаэца хьанал дина хиларца. ТӀабарани а, Тирмизин Сунан жайнахь а, Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас дийцина хьадисехь, АллахӀ реза хуьлда цара шинне а, деана, цо элира аьлла: АллахӀан элча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, буьйсанна ламаз дан гӀаьттира Табукехь, Табук гӀазотехь. ТӀаккха цуьнан асхьабех цхьаболу къонахий и ларво дӀахӀиттира. Румхоша, цунна цхьаъ дан кхоьруш, и ларво дӀахӀиттира. Пайхамар ша ламаз дина ваьлча, элира: «ХӀокху буьйсанна пхи хӀума дели суна. Соьл хьалха цхьанне а пайхамарна делла доцу. Царах цхьаъ: АллахӀа суна хӀонс хьанал йи, соьл хьалха кхин цхьанне а хьанал йина йоцу. Ткъа иза вай пайхамаран умматан ларам бу. Иза АллахӀа вай пайхамаран умматан сий дар ду. Иза вай пайхамаран башхаллех ю, АллахӀа хӀара уммат къаста а дина, цунна хӀонс эца магийна хилар». Цул совнах АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ГӀазот дӀадолалуш шен асхьабашка олуш хилла: «Ша вийначуьнгара схьаяьккхина хӀонц цуьнан ю. Цхьамма шен мостагӀа вехь, цуьнан тӀеман гӀирс и вийначун бу». Вуьшта аьлча, цо цхьа мушрик вийнехь, цуьнан говр а, герз а, цуьнан хӀуманаш а схьаоьцур ю цо. Иза вукху хӀонцашна тӀехуьлуш ерг ю цунна, берриг бусалба нахана юкъахь йоькъуш йолу, хӀунда аьлча пайхамаран асхьабаш хӀонцаш схьа а гулйой, тӀаккха царна юкъахь дӀасайоькъура уьш. ГӀашлочунна, гӀашлочунна цхьа дакъа, ткъа дошлочунна ши дакъа а деш. Вуьшта аьлча, говрахь волчу тӀемалочунна ши дакъа кхачош, цхьа дакъа цунна шена, ткъа важа дакъа цуьнан говрана. Ткъа иза АллахӀан элчан умматан башхаллех башхалла ю, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иза доккха сий ду пайхамаран умматан, АллахӀа Ша оцу башхаллица къастийна хилар. Цундела вай даккхийдан деза, ирсе хила деза вай АллахӀан элчан умматера хиларна. И хӀума кхиболчу нахана а дӀахаийта деза, царна вай пайхамаран башхаллаш йовзийтархьама, вай пайхамар мел веза ву дӀахаийтархьама. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Элча вевзинчунна и везалур ву. Цунах тешаш воцчунна и вевзича, цунна тӀаьхьавозур ву и, цунах тешар ву и, пайхамаран ирсах ирс эцархьама, пайхамаран ларамца лараме хилархьама, пайхамарца цхьаьна ялсаманехь хилархьама. Цундела вай Ӏамо еза АллахӀан элчан башхаллаш. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ас дӀаволалуш элира, башхаллаш йовзаро вайна, бусалба нахана, Ӏамадо пайхамар мел веза ву. ТӀаккха и хиъча, бусалба стаг ийманехь сов волу, и везаш хиллачунна и кхин а дукха везало. Пайхамаран башхаллаш Ӏаморан пайданех ду АллахӀан элча вевзаш а, я цунах тешаш а боцчу нахана вай мила вуьйцуш ду хаийтар. Пайхамар мила ву хаийтар. ХӀунда аьлча царна АллахӀан элчанах лаьцна хӀумма а ма ца хаьа. Цундела вай декхар ду вай пайхамар кхечарна вовзийтар. Вай вовзийта веза и, сийлахь волчу АллахӀа цунна кхачийна йолчу башхаллашкахула и муха вазвина, кхиболчу пайхамарел а, мел болу нахал а. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлийла цунна а, цуьнан доьзална а. Сийлахь волчу АллахӀе доьху вай хӀара бутт вайга дукха хаза чекхбаккхийтар, вай марханаш а, ламазаш а Цо къобалдар, иштта вай сужудаш а, рукуӀаш а, вайгара Ӏумрат Цо къобалдар а. ХӀокху шарахь вай хьаьж цӀа даха аьтто бар а. Сан Дела, ва сан Дела, аьтто бехьа тхан, доьху Хьоьга, я АллахӀ, доьху Хьоьга, я АллахӀ, хӀокху езачу хенахь, хӀокху безачу баттахь Хьайн сийлахьчу цу хьаьж цӀа даха тхан аьтто бар. Я АллахӀ, Ӏарафат ломахь латтар а ло Ахь тхуна. Хьайн нуьцкъаца хӀайн лаьттан а, стигалийн а Дела, ас къинхетам а, маршо а йоьху вай пайхамарна Мухьаммадна а, цуьнан доьзална а. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.